tikus engkén mamané. Hai, kok kayaknya ada orang? Hai. Halo? Dék, dék ngerupuk lekad latné. Apa ya? Cara lom munyiné no ledak engkén. Apa ya lakar cadik né to? Halo, halo. Kayakné nak tua déné, Kak. Anyén tua Mister Robert né to, Bang. Hah? Mister Robert? Ayen né mang ngelempek jeg né kembang. Halo. Halo, halo. Beli. Wah. Beli, ada orang? Yes, saya. Oh, ada jelema. Apa? Halo. Halo. Eh, tiang ke pesu, jani tiang ke pesu, ada nak mabalih? Nah, jak pesuang awak, pesuang kéngkén dong, itung mesti pesu di tengah di sisi gitu. Ini hitungan pesu tengah di sisi, yo. Yén Kak demen nang awak, kan. Wah, kan, eh, Kak. Wow. Yang ke pesu jani, ada nak mabalih? Aduh, yo, yo. Wah, iya mula liu nak mabalih. Orin ida dané tepuk tangan. Nah. Aléng, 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 aléng. Yén sing tepuk tangan, kumat stres nyen. Ayo kéto, antos malu ditu nah, Kak. Ayo, kémon. Ramané. Kumat, kumat, kumat. Oh. Nah. Nah, jak banyahan. Ikan dong. Nah, bisa nih. Adi melolong kéto, adi, adi, adi kalau nak ikan, nak bisa. Ada deh. Ada deh. Ada deh. Apa ada deh, ada deh, tenang, jelek gitu. Kak, ya, ya. Cantik. Cantik, cantik. Jegég. Jegég, yén tolih ling catur muka, jegég. Oh, nih. Oh. Jadi. Ayo. Ngerosok. Banyak yang luung nih. Dan banyak luung. Wow, nyak, nyak. Lanjut deh, nah. Semua nih, nyak, luung. Oh, semua kan ada tak taluh, cang, ah. Nyerendeng. Ngereh, bener, ngereh. Nah. Oh, oh, ya, lu. Pak Ais. Nempel. Kumat, kumat. Terus lah di tengah kok. Grogi, cang ngigel. Apa ya lakar bangkiang itu? Ais, ais. Ais. Nah, Mas Ese. Ais. Né mati kan? Eh, da jorok-jorok kéto. Ah, kolon. Ada jak raja ngapa ten payas kan itu. Dadi, cara topéng monyét ini raja. Topéng monyét. Mara sadar dadi raja kéweh. Mara ngliwat lah mangket kok. Eh, majangan di tiang nih. Ya, anu majangan. Sing lah banyak raja wani. Onyang megedi panjaké ya. Onyang sing taén megaje. Nyén raja, Kak? Ah. Masa kéné jeneng raja wok kejana. Ada unduk nih, nan malu, nan malu. Éngkén, éngkén. Asan celana cang kelés dah nih. Pas kéné linggah kalah, coba nak biasa paling banter bedik mana jok aing linggah. Kenapa tuh? Kelés celanané, Bli. Emangné nyi macelana? Iya, Om Sa, kita sing macelana ya. Eh, kan malu ada Bli nawang. Hah? Ada nawang. Begitu ada majemuh sih. Eh, yén majemuh kadén nak luung brembeng nah. Brembeng, brembeng, telung ngoman. Misi bintik-bintik hitam tuh. Apa bintik-bintik hitam? Eh, tadi jam nih, Mas. Tadi. Eh, li, dadi li dini, jang li dini. Do li, li. Hah? Lah. Ah. Nyap. Nak kéweh. Nah, dadi to jang to kelés. Aduh, resem jeneng raja. Aduh, pengaruh. Nak suba sing nyak ngangon satwa raja, jak raja mesu. Naé-naé. Wéh! Menderita no. Gelah-gelah ati tekan nah, ini dadi raja-raja kéto nah aja. Aduh, jeneng né wok kéto. Aduh, eh. Kén, kéné gobané kéné. Sing kangwang dia muné. Aduh, yang apa orena ajak i mémé tuh, ngalih nak muani toton harus memilih. Né kéngkén. Ah, inggih, tiang kan anak keempat nggih. Ah, benar. Paling cinik tiang. Ah. Maketut. Ah. Anak keempat maketut tiang, Bli. Ah, nah, nah. Paling kecil. Paling cenik, ah. Nak kéné ajak mémé tut, tut. Tut, ah, tut, tut, kita ya. Tut, tut, boy, tut, jegég, kita ya. Amah, orang mémé orang jegég, konek cang. Oh, mémé orang. Tut, tut, boy, tawang, tut, jegég, oh, gitu. Mani-mani memilih nak, nak muani nah, gitu. Wawak nak srandang-srendeng kangwang gén, gitu kan. Oh. Nek gén. Nyanan yén ngalih nak muani, né penting ya bagus, sampai sugih. Ah. Bang, apa? Eh, lengkap adané to. Yén dia nyak, diapin jegég yang penting sugih. Eh, Li, masalah yang saya sombong, nah, Li. Ya, nak liu, nak ngalih. Nggih. Iya, Li, saya nawang liu, nak makasta liu, nak ngalih, ya, ah. Iya, nak agung. Nak ida bagus. Né, né, dini, dini santetan nama. Hampir ulung-ulung makaplok pesu gedé. Honoré telah di rumah sakit. Kok cara man honor, gitu. Man. Gitu, nak boleh nang anak ida bagus. Bagus. Ida nang alis itu. Yang agung. Apa agung? Nak agung sing nyak, nak gusti, pra sing nyak, masih sing nyak. Ada sing nyak, di. Ah, nyanan nyak, yang tu tadi jero dah. Kan jero ketut, kan jero. Alah. Wéh, sing kéngkén. Yang penting kan jero ketut nying-nying. Ah! Mana bikul lah. Lah, lengah nih, nyak sing nyak di, nyak nak suba urina, tut, tut, yang ngalih nak muani tu nah, tut harus memilih nak muani tu ané tegas. Wéh. Oh, banyak cara pemimpin berwibawa. Oh, ya, karisma, ya. Karisma, karismatik. Kenyal bolone raja. Demen tuyuh. Eh, ban di ban yo. Ji, Nyapa tuni bo pajang meja bisa lalung nih ban ini nih. Kan nggak tadi, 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 ya, kalian nak muani itu khusus nih bajang-bajang harus memilih nak muani itu kan yang tegas. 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 Ah, harus tegas. Pasti nyanan kemo mai raga atur aja nak muani nyanan. Raga bisa tegas, ya masih bisa mengajari kita tegas gitu, nawang kan. Oh. Beli. Berarti yang tegas kan dengkik-dengkik terus, ah. Sing tegas tuh apa ada tegas? T. T. Terampil. Oh, terampil. Terampil memikat hati kita. Terampil dia merayu kita. Terampil memitra. Wah! Sing kan memitra, sing dadi memitra, PKP, mejudi, sing jadi jelek. Mejudi kasur, harus mejudi kasur, nih, harus terampil. Tegas. Elah. Elah. Oh, kan elah. Ya elah aja raga-raga elah masih ngatur ya, ngajak orang ngatohin melali, beli ngatohin melali. Nya, ya Apa ya lakar bungut né, Om? Yé. Ngerepat bungut. Né suud ngecas power bank-é. Seken kan liu jani terutama nu bajang-bajang né harus antisipasi ngajak nu muani cara kéto. Coba di matunangan. Lajang, mara engket, jit teket jumah, sret, bawa telepon. Ija né sayang. Bilang ja kéto ba mau. Romantis, romantis. Romantis, bilang bisa, bilang ja, telepon kanti bongol kupéngé. Romantis, rombongan makan gratis. Coba, coba makurenan bisa mabading. Oké. Yén makurenan kan mula budang bading. Aja. Apa né, nah? Kan mara orang yén makurenan kan mabading. Oh, yén kenyel badingan. Wéh! Né kéto, karena lah pasti deh, pang mesra itu tetap nawang né pasti yén cara yang kamu main ngantorang ayah, ya nah. Coba tuh, nah. Di matunang mesra, di makurenan sekarang. Oké. Kéto kan kayak nyium. Nyikal kan kayak nyium. Mau coba naik kan, dah. Bolon bawa. Oh. Pang sing kéto. Oh, gé, jani. Gé. Tegas, gé. Gé. Gé paling penting. Oké. Di mémék ngorin harus gé. Oké. Gedé. Aduh. Oyong nén kak sing laku, non. Piret, piret. Gedé. Gedé. Gedé agak glendok-glendok. Wah! Beli, gedé to sing kéto, Li. Gedé to kéngkén. Gedé awakné pang bisa nyaga raga. Gedé, gedé potongané kéto. Ah, yén carané jo, ya yén gedé awak, kalau wong kan gedé kenehné. Sing masuk kriteria apa wong kuruk-kuruk gigi kan jeneng. Kak, sing ya masuk. Ah? Sing, Kak, sing masuk kriteria. Sing, engkén to, Kak, to. Bo piret, no. Ah! Sing nyaman gedé, gé. Oh. Ah, jani alep. Oh. Alep bagus. Sebenarné alep to bahaya. Jadi kéto? Alep to kan nengil-nengil tahu-tahu meju. Wéh! Sing kéto, pang ya alep, pang ya anteng kéto, Li. Nek modal. Ya, kan ada cuma yang nak cenik gedé polos. Mai, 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 mai. Nengil mara bintang meju. Ah, to kan nak cenik. Yang cenik kan bekelik. Kan dadi raja to kan nak harus alep berwibawa kéto lho, Li. Yang kan raja, raja wibawa utang. Wong utang-utang non. Ah, tuh, kalau gitu, S, jani. S. Ini paling penting, no. Oké. Harus setia. Sing dadi setia tikungan. Betul. Sing dadi, sing dadi setia setiap tikungan ada, sing dadi tuh selingkuh kan. Sejahtera. Harus setia, harus sayang, makanya ya sejahtera. Tetapi ada ané paling penting. Oké. Apa tuh? Hidup. Nah, coba, ini pertanyaan nak mati, nah, nah. Yén kéné jeneng sing kanggoang né. Yén kéné. Oh. Yén kéné jenengné. Oh. Aduh, yén né dadi kurenan yang, wuh, coy, yang nyak. Yén tolih. Beli uling penampilan. Ah. Sing nyidang ngajak, gaya minutin jaman. Awo, awo, awo. Yén tolih. Beli uling di gobané. Ya. Benyalate. Adah. Kenyem manis dengan nyudang. Kadi idaman. Anak dadong-dadong. Pas, pas, pas. Dadong. Yang kan belum tentu nak dadong-dadong kan belum tentu nyak ajak li, ya, saling Raja. Kejang. Kadén ibané nyak kan yang nyereneng-nyereneng kéné, lemo semut, semut kéné. Beli senawang cara yang tuh nak kan yang bengorang bareng nak yang memilih mulai tunangan. Mula saja nya dah Raja. Apa masak? Apa masak? Masak. Hah? Apa masak? Apa masak banten oye. Ih, basa badan polone. Mula saja Agung Ngasep bagus gati. Nanging sayang goban beli liunan gigi. Liunan ngorang geginan beli ngubuk sapi. Ah. Nanging sujatine beli setata menarik hati. Pada mangupura kirang langkung nunas sinampura. Sembala, sembala, bala, sembala, oh, sama karo misi bakso. Cing wong-wong gendeng, geng. Sing keto. Wani darang gula, uyang paling ling negara. Beli muani kalah luwa, tusing ngidang ngae bagia. Wani karang gula, abe guling mawadah payu. Beli muani kalahang luwa, yang penting beli jani kuat ngangkut. Wani darang gula buah apa ngerujak yuk? Ah! Ini mula Kak nemu lengeh, nenek, eh, Kak, apa orang Kak, ah, yang senang-senang gitu? Mana juga yang senang-senang? Yén alih nenek yén Kak man yang dadi kanggo nganggo kurenan apa? Yén yang nganggo kurenan nak cagar mang. Mantu polos. Yé, mantu polos. Ngujang udah. Ah, yang polos kan senengan ngejak sandal sing papak gitu. Ah, beli kada tiang mula. Yang kok nak lemah nawang lé. Yén yang mantuna yén yang anggon mantu to nak polos nawang. Engkén. Polos ya. Polos kéngkén. Orangnya bangun. Bangun. Oh, polos. Orangnya pulas, pulas. Polos, yén orang pulas melayu berarti sing polos. Oh, ngene yang nggone beli macam-macam ya, yang. Yang kadang ini malah yang senang-senang kene sing jaga, no. Lima ya, yang ngocak tak, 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 tak. Panas. Tewas. Apa tuh? Tak, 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 tak. Blendir, blendir, blendir. Oh, blendir, blendir. Jadi cara barong nih ngocak. Nah, jangan Kak, orang yang nyerenang, nyerenang gitu. Nang sakit. Sakit, kok. Ya, seling saut, Cong. Hah? Seling saut. Oh, lagu kedua tentang. Oh. Anjing, kene lagu nih, apa, setel, malu, setel. Setel, setel. Ajak penabuh ya, penabuh, penabuh, ikuti aja ya, ikuti. Nadanya, nadanya di B ya, di B. Kunci ada, sakit cerita. B apa? Di B, di B. B. Bungut, bungut. Ah. Kunci, kunci kol Inggris banget. Ah, laguné nah. Mara salaman, raga makurenan, ngudulang pesan beli bagus ngalahin tiang, aja magaé di kota. Aduh ati seman, dong jai gigisan, adi kenyik kami, beli dini jo magaé, pang mana hasilné lebihan. Nuju salah pesan beli bagus ditu kan ditu sing taén mulih. Aduh sibuk, sibuk beli dini sibuk. Gegaén beli dini matumpuk-tumpuk. Kami beli kapa-kapa bubuk. Oh, sing taén bubuk? Ah. Pang ida tiangé kapining beli bagus, raja beli. Cara di pulo, né macam di bungut paoné. Anget beli ditu, demen beli ditu, tekan beli mulih, bulun beli, kedah tungkling ketungkling. Pilih-pilih ngalih umbin kawati, ada jakan di menganga. Ngalih piing nyehok kambing sarwa pinter Kalimantan ada soga. Ide-ide beli kapining ati, tekan jengah begana. Apang tusing kena penyengker di jumah, gembedan disaga. Aduh. Normal, normal, ati yang anak lo normal. Beli yang sing kuat, oh, yang sing tahan, ngantosang beliné jumah. Yéning kéto ngadénang beli mulih, kanggoang jumah magaé. Jumah magaé? Oh. Gaé apa ané lakar jemak beli jumah? Tumpek carik beli ané duang tebih. Tumpek carik? Ah. Dong énggalang, dong énggalang. Wiréh carik beliné jumah ané gersang, ané samah pangantosang. Nagih embén, ya beli apa cerita. Ayang, ayang, ayang. Éngkén, éngkén, éngkén. Éngkén. Curiga yang ada yang gitu. Kok ada carik gersang sibak samah sibak? Yang nganggo nih. Coba pikir. Amat kasarné kok bisa gersang kok. Eh, lihat anak nu bajang. Eh, yang anu bajang, ah. Dia beli gitu, karena mara yang bajang enak, beli mara pada dia senang-senang gitu. Di rumah jadi pasti dia ngawak-ngawak kan orangnya. Itu, nah. Gedé dia. Gedé. Ayo, gedé. Oh, ayo, ayo, ayo. Kan cara di TV, TV. Eh, dingeh, jadi dingeh, ha? Sekolah alus orang gitu, wéh, yang aja. Mula ngenah tiangé buduh, nanging sing itu, cang. Sing mau bayar tuh. Asik. Nanging tiang takut beli salah memilih. Oh, iya. Pang sing ngayah milih baju uleman, nanging sing pas buat beli. Né tawaran tiang sing pas gelem, sing pas gelem. Tiang suud baju mudah, né penting cocok. Yén anggon jani lantangné, beli cocokné. Yén jagal masa gampangné, pecah bagusné. Yén anggon jani lantangné, mula cocokné. Yén jagal masa gampangné, beli bagusné. Ampura, kita niki ngaé padidi. Yang muani ané sujati, pelih tiangé manumadi, bungut tiangé lebihan gigi. Pas, pas. Yén nunduk tresna, da adi sumanjang saya. Beli manuk boya Jepang nak raksasa. Da adi takut beli bakal setata ngelet. Ai jani ayu majangkung. Ah! Yén tiang dadi punyan cempaka. Beli kal dadi dangak-dangak. Éngkén kali, éngkén. Jelas ketimbang yang penting. Oke. Beli kal dadi tukang kopak. Éngkén, éngkén. Jokokin cecirin bangsa primus. Klenyot, klenyot. Apa klenyot? Ada né demen sentil, ada né demen melih, ada tiang opi mengintip. Ada né demen sentul, ada né demen ngugul, cara yang demen mentul-mentul. Ada né demen nganggo topéng, ada né demen kétopéng, karo kula demen talu pépék. Héi, talu bébék, bén talu bébék, talu pépék. Pada, pada ngelah opi ané lénan sing dadi iri. Pada, pada ngalih sensasi ané lénan sing dadi frustasi. Enak rasanya dalam nasi. Oi, bén. Talu pépék. Talu pépék. Talu pépék. Ya, terus gitu, ya. Talu bébék. Nah, to kan bisa. Coba, coba tetep diuji talu bébék, talu bébék. Talu bébék. Oh. Masa bisa. Gede harus gitu. Ini mulai naik, ya. Tumben jani ngigel sakit to. Tuyuh saja, no. Eh, koné nasi to méja suud ngigel. Aduh. Wéh. Aku Cinta Dewi. Iya, nak ngalih. Dijaya kucit to. Wah, sing ada kucit. Kucitnya Dewi. Sing ada, ya sing lah kucit. Beli adané di puri jani niki sampun tiang pun wastané Diah Cinta Dewi. Né puri né? Iya. Ya, kadén nak Puri Raharja. Li, tiang ampun Kucita Dewi, seken beli demen jak ya? Demen. Demen, demen. Yén mula beli seken demen jak ya, ada syaratné. Engkén to? Oh, gampang syaratné yén mula seken demen jak ya. Seken-seken. Beliang yang sesuatu nah. Apa tuh? Ah, kecil. Beliang yang iPhone nah. Ah, gampang, gampang. Ané colék, ané colék-colék to. Nah, nah, ané colék-colék. Nah. Udah sih. Aji kuda. Aji 12. 12 apa? 12 juta. Ah! 12 juta. Kayang ke Sang Jetni meklepon. Wéh, iPhone. Ané colék-colék to, Pak. Bener, Bo. Yén klepon kan colék-colék amah. Kayang ke Sang Jet meklepon. Di 12 juta beli klepon. iPhone beli HP to. 12 juta. Ah. To umah nyiné ané bréngbéng to benain. Eh, Neng. Ma. Pang onyang misi ya. Hah? Magending ya? Magending apa? Ané gending né jak Sang Hyang Widi to. Aduh, betul, betul. Apa to, Kak? Né sampun sé Widi Widiano. Ah, Widi Widiano. Sang Hyang Widi. Sang Widi kan dia. Apa? Kak, Kak, bahasa Bali. Aduh, bahasa Bali né bahasa apa? Né bahasa Indonesia. Oh, nah. Kok ngasih bahasa Jawa. Pang genep bahasa Inggris. Né kéweh. Sabun selem hidup beli penuh noda lo. Senyawa. Klingang-klingang poloné. Oh, tawang gedé alus. Sabun Sita Cahayu. Pakai noda urip Kakang Cahayu. Adi kéto. Mai matakon. Bahasa Indonesia. Né bahasa Indonesia. Sabun 1D. Hidup kakak penuh busa. Noda D. Bahasa Inggris. Mau bahasa Inggris ya, né? Oh. Sabun. Lifebuoy once again. Adi Lifebuoy. Ini nak sabun cang cuma Lifebuoy. Wah, ini udah kéto. Nah, kéto ya sabun cang to yang ngocang. Lifebuoy once again. In my life is very dirty, bad. Ini dirty kan, noda? Kopi manis elo, pahit sajan hidup beli lo. Kopi manis. Manis. Eh, kopi manis. Apa kolor hitam? Wédang legi Sita Cahayu. Pahit tenan urip Kakang Cahayu. Halo. Satu gelas kopi. Satu kopi manis. Kopi manis 1D. Hidup kakak sangat pahit. Deh. Apa kabar, kolor? Kenapa? Buat apa kopi manis? Nah, iso, Cang. Kopi telah. Apa kopi telah? Kopi manis? Ah. Sweet coffee once again. Nothing sugar in my life, bad. Nothing sugar, sing isi gula kan pahit. Pahit. Terang bulan selem, peteng dada jalan hidup beli. Eh, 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 Ginjal. Kencang. Eh, eh, mending, mending, apa ketawa? Terang bulan. Terang bulan. Ah, apa lah terang bulan? Ah, bahasa Jawa? Padang Condro. Eh! Adi Padang Condro. Lek basa Jawa to padang kan terang. Eh. Condro ya bulan. Eh, jajo terang bulan. Makanan ya, beli makanan. Oh, lek-lekan, oh. Wah! Terang bulan Sita Cahayu. Wengi tenan urip kakak. Adi keto. Eh, mani-mani seken dah setel nadane kakak. apa? Sinar bulan satu. Lek-lekan. Terang bulan satu deh. Hidup kakak sangat gelap. Wéh, cara rangda. Ini bahasa Inggris. Nih, stres, Pak. Terang bulan. Moonlight once again. Moonlight. Nah, apa sih orang masih yang sing ngerti? Nah, moonlight once again. Nah. Good night in my lap, baby. Beb kan tawang. Kétoné rasang beli, setoné ketemu ilu. Ngono sing rasakno kakang, seguru ketemu Cahayu. Wah, gampang. Bahasa Inggris. This is it, this is still in my life before I meet with you. Bahasa Arab. Apa? Bahasa Arab. Arab. Asyhadu. Eh. Ya bahasa Arab. Wéh. Yang bahasa Kawi. Samangkana nira. Eh, da bawa kita lagu Sang Hyang Widi ya. Eh, Widi Widiana, ah. Da bawa kita. Power bank selo. Ngedrop saja hidup beli lo. Power bank. Aki. Ah. Genset coba. Sing ada power bank. Power bank bahasa Inggris to. Coba nya, sang sing bisa. Sang sing bisa magending bahasa Inggris power bank. Nek misi pelet-pelet to yo, gantung listrik satu deh. Pas gedé. Pelet-pelet. Iya, jelas. Ané jani kan stres ya. Kenapa kita, Li? Kéngkén satuané ya. Wéh. Hah? Wéh. Suwetnya. Saja satu jaja uli, tiang buduh tekén beli. Jaja satu jaja uli, tiang buduh. Nya, nya, nah, nah. Sing bunuh raga buduh-buduh ditu. Eh, waduh. Yén mula ya yang cocok ajak beli, yén jani sejatiné yang suba cocok ajak beli, beli. Nah, jani cutet ajak ke Jawa. Ajak ke Jawa. Ba cocok nih. Cocok. Ba cocok ya ajak nih. Kalau ngene, engké. Yén suba dadi raja harus tetap. Oh, tetap. Misiang bumi. Nah. Pikir banjaké, pikir buminé. Nah. Satya muktianing dharma. Yo, nah. Nah, yang kita yang nyak nganten ajak nyai. Yang penting kerajaan yangé berdiri tegak, megah, dan kerta raharja. Yo. Nah, itu yang kita tiang ngiring kalau beli napi je patutné nika saranané. Nah, persembahan terakhir SCI.